malah kau mengejar bunga bangkai di luaran. Kau sudah ku maaf. These skies have a different light. Why noise that keeps me up at night? I can't help but think back to you. I wish that I could find a face that I would recognize. I replay the memory of you. Nah, makin ini. Bagaimana mancing malam dah? Nggak dapet ikan. So, dapat angin laut doang. Angin lama. Jangan lupa maskernya dipakai. Iya, maskernya di mobil, nanti ngambil di mobil. Angin, nggak jadi gajian nanti. Nggak jadi gajian. Kalau gua udah buka pusher, lewat itu hanya Geraldine. Semarang, kali ini banjir, ono masalah. Kali ini banjir. Gitu cowok maksudnya. Oh, itu ada lagunya. Ada. Semarang kali ini banjir. Terus? Terus mulang dipikir. Terus Dipikir suwe-suwe kentir. Nggak tahu ini. Nggak tahu. suwe ora pedok. Hati sido apa? Muncul. Muncul merek gitu. Randa tahu ya suwe ora jamu. Kamu ora suwe. Suwe. Suwe Ora jamu. ketemu pisan Ora jamu. Pasti maksudnya itu guys. Tahu lah saya. Wah, terima kasih lukisan. Atau bapak. Kita nyanyi. Duh. Udah. Tiga star nih, kita harus nyanyi nih. Semua. Tolong Duration 11 menit. Oh, berarti diulang lagi tadi, Cong ya? Tadi berarti berapa? Tadi udah 11 menit. Pertama. Iya juga kan? Udah ya. Selek mana udah. Tadi yang dari lift dari kamar ke bawah itu udah 11 menit. Tadi apa namanya? Itu 12. Iya, Kak Henong sama tadi yang sinyalnya mati. Anggaplah 10. Ini 12, 22. Ya 30 menit, 35 menit lagi lah ya. 12 tambah 12. 12 tambah 10. 22. 20 tambah 30, 50, 52. 22. Enggak tahu lah hitungnya. Tahu nggak? Kalau ada yang belum tahu, Randa dulu pas SD, pas ujian nasional bahasa Indonesia itu dapat 9, IPA dapat 9, matematikanya 3,25. Tuh, Setannya di luar. nanti kita bakal bikin konten di sini. Setannya di luar itu orang orang gitu. Kok nggak pakai baju? Nih Lawang Sewu ya, besok kita bikin Lawang Sewu. bikin konten di Lawang Sewu. Buku pemuda. Udah. Buku muda, Oh, ada lagunya itu. Aku suka goyang tugu muda. Jadi bikin konten di Lawang Sewu, bukan tempat hantu, tempat bersejarah itu. Nyanyi tadi. Ya, coba ya. Jadi besok Randa akan membenarkan. Ya. Ya mungkin benar ada penghuninya, wajar dong, penghuninya kosong. Kalau rumah aja. Rumah aja lama ditinggal diisi. Hati aja lama ditinggal. Ini ada museum Mandala Bakti. Museum Mandala Bakti bersejarah juga nih, guys. Gestar. Museum Mandala Bakti.
Enak dong mancing di laut semalam. Bersama harunya daun pandan, kue dan bajikun. Buat lo yang suka ada aplikasi bagus TikTok, lo cari aja di App Store atau Play Store. Suddenly, every time you are near, just like me, to be close to you. Why do stars fall down from the sky every time you walk by? Just like me, close to you. On the day that you were born, we just got together, decide to create a dream come true. So the spring comes in your hair, oh golden sunlight, your eyes so blue. That is why all the girls in town follow you all around. Just like me. Close to you. Bang Iqbal, ada apa Bang Iqbal? Tadi udah berapa menit ya Kak Henong yang live sebelum jaringannya mati tadi udah berapa menit ya? Terima kasih semuanya Mama Reza. Ini udah 42 menit dah. Oke, siap. Berarti 20 menit lagi lah ya.
20 menit lagi berarti 39 menit nanti. Nanti kasih tahu ya Kak kalau udah bisa off. Nih pasti seneng kalian Randa nyanyi ini nih. Takkan lagi ku menangis karena cintamu yang ternyata palsu. Asik. Kau tak pantas mendapatkan kesedihanku dan air mataku. Kau tak pantas. Om Kinoy dan Om Ting dan Bang Kinoy lagi ngecek tempatnya dulu. Bang sampai kapan di Semarang? Besok pulang kok. Aku tak pernah menyangka mawar putih kau hitamkan cintaku yang suci, kini telah kau padamkan. Anjay. Bunga melati di tangan, harum tiada kau hiraukan, malah kau mengejar bunga bangkai di luaran. Kau sudah ku maafkan, ku coba melupakan, ku pasrahkan semua pada Tuhan. Kesedihanku dan air mataku, kau tak pantas. OTW 4 star, ayo dibantu yuk tipis-tipis. Asik. Cintaku yang suci kini telah kau padamkan. Bunga melati di taman, harum tiada kau hiraukan, malah kau mengejar bunga bangkai di luaran. Kau sudah ku maafkan, ku coba melupakan, ku pasrahkan semua pada Tuhan. Ku pasrahkan semua pada Tuhan. Oh, ku pasrahkan semua pada Tuhan.
Cong. Apa? Satu lagu lagi ya. Hah? Satu lagu lagi. Lu kelarin aja dulu. Oh iya. Terima kasih Bunda Si. Wah, bentar lagi 4 star nih. Ayo tipis-tipis yuk. Ada kasihku. Wah, terima kasih Bunda Yani Zada, Bunda Si, Bunda Lili Panda. Wow, keren. Buat Bibi, aku selalu nomor 1. Cepat sampai, gratis. Satu lagu lagi untuk Ralova dimanapun berada. Apa? Mana ya, lupa awalnya. Kasih kau malaikat sejati, indah menawan hati, bagai warna pelangi. Ingin rasanya aku menjadi kekasihmu, agar tak hampa lagi hati yang dulu sepi, kini oh kembali. Sungguh aku tergila-gila padamu, kasihku. Sungguh aku jatuh hati padamu. Hey, asik. Izinkanlah diri ini membawamu dalam asmara. Ku berharapkan semoga kita satu untuk selamanya. Izinkanlah diri ini membawamu dalam asmara. Ku berharapkan semoga kita satu untuk selamanya. Oh asmara, oh asmara. Yuk, sabar tipis-tipis ya, 4 star hari ini ya. Izinkan aku juga nak, oke. Asik. Kasih kau malaikat sejati, indah menawan hati, bagai warna pelangi. Ingin rasanya aku menjadi kekasihmu, agar tak hampa lagi hati yang dulu sepi, kini oh kembali. Sungguh aku tergila-gila padamu, kasih. Sungguh aku jatuh hati padamu. Izinkanlah diri ini membawamu dalam asmara. Ku berharapkan semoga kita satu untuk selamanya. Izinkanlah diri ini membawamu dalam asmara. Ku berharapkan semoga kita satu untuk selamanya. Oh asmara, oh asmara. Oh masih bawaanmu dalam asmara. Ku berharapkan semoga kita satu untuk selamanya. Diri membawamu dalam asmara. Ku berharapkan semoga kita satu untuk selamanya. Oh asmara, oh asmara. Yuhu. Oh om lagi ngambil footage.
ngambil footage jalanan. Wah, terima kasih Bunda Yanizada, terima kasih semua ya yang udah nyawer. Bentar lagi 4 star. Bunda Asi, makasih. Ih, seru banget nih. Pada nyawer Bunda Yanizada, Bunda Asi. Oh, pesawatnya Bunda Yanizada keluar ternyata. Bunda Asi, mana pesawatnya? Wah, Bunda Yanizada nih keren nih. Bunda Asi juga nggak mau kalah. Kaviner Aila juga. Ih, bentar lagi 4 star. Ayo, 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 ayo. Semangat, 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 semangat. 4 star, 4 star. Ya, ya, ya. Sedikit lagi 4 star. 4 star, 4 star. Kaviner Aila, terima kasih. 4 star. Kelawang Sewunya belum tahu. Mungkin nanti sorean. Besar, besar, besar. Kaviner Aila, Bunda Yanizada. Dikit lagi 4 star tuh, udah kedip-kedip tuh. Pasti Ranput seneng denger lagu ini. Buat Ranput lovers dimanapun berada. Ya, bentar lagi Bunda Yanizada. 4 star, thank you. Akhirnya. Satu lagu lagi om. Petik bintang di angkasa, bintang nan tinggi bercahaya, rasa tak sampai namun aku coba, akhirnya kini kau dalam genggaman. Untuk diriku yang biasa, rasa tak mungkin ku miliki kamu, namun takdirnya kini kau denganku. Kau bintang hatiku. Teruslah kau bersinar, terangi hatiku yang sepi. Bintangku, janganlah engkau jauh, engkaulah pelita hidupku bersinar di dasar jiwaku. Tuh om sama abang kita udah nungguin. Tak pernah terbayangkan sebelumnya bahwa engkau kan jadi milikku. Refnya oh salah, ini lagi di mana? Udah di 52. lagi gak enak suaranya 2 hari ini. Semoga tetap terhibur ya. Oh bintang, teruslah kau bersinar, terangi hatiku yang sepi. Bintangku, janganlah engkau jauh,
teruslah kau bersinar, terangi hatiku yang sepi. Bintangku, janganlah engkau jauh, engkaulah pelita hidupku bersinar di dasar jiwaku. Duetnya Bingo bisa ya? I can't think nothing better than spending my day with you. My life is sunny and better, girl, when I'm with you. She illuminates so bright like a star in the skylines. She got the looks, the good, oh boy, I need her so bad in my life. Shawty, where you wanna go, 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 go? London, Paris, Tokyo, oh, shawty, we could go. Don't need no luggage, nah, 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 nah. Don't need no stress, girl, nah, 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 nah. Just me and you sounds alright, girl. I want nobody but you. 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 Better if I save the songs for you when you feel down and bitter. Shawty, I'll be there for you. We'll be like Bonnie and Clyde, how we everybody else, you and me against the world, girl. You'll be my B, I'll be your J, yeah. We'll be so dangerous in love, girl. Shawty, where you wanna go, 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 go? London, Paris, Tokyo, oh, shawty, we could go. Don't need no luggage, nah, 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 nah. Don't need no stress, girl, nah, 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 nah. Just me and you sounds alright, girl. I want nobody but you. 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 Nobody but you. I want nobody but you. I want nobody but you. Do you want to know? Well, I've been thinking about you, and I think you'll have to listen, because the sun is up, it's a beautiful day. My beginning will be as bright as the sun. Come, won't you come along? And it feels so bright, it's like luck is raining on me. Go and follow your heart, doesn't matter how far. There is so much love to give, something's telling me this time. Baby, baby, now I know. Baby, baby, gotta go. There is so much love to give, something's telling me it's right. When you came to me, oh I knew it's you, yeah. Boy, the one who showed me now and forever. No, you'll never be alone again. All day, oh yeah, all day. Please stay in my arms, boy. The one who showed me if we're together. It don't matter if it rains. All day, oh yeah, all day. As long as you're in my arms, boy.
side. Baby, baby, now I know. Baby, baby, gotta go. There is so much love to give. Something's telling me it's right. When you came to me, oh, I knew it's you, yeah, boy. The one to show me now and forever. No, you'll never be alone again. All day, oh yeah, all day. Please stay in my arms, boy. The one to show me if we're together. It don't matter if it rains. All day, oh yeah, all day. As long as you're in my arms, boy. Baik, Kota Semarang. Kota Semarang. Katanya Kota Semarang itu terkenal dengan kulinernya dan makanan-makanan khasnya. Nah, kebetulan sekali dan pas banget karena sekarang sudah ada di pusat oleh-oleh Kota Semarang, yaitu pusat oleh-oleh 5.2 yang ada di mana, di Jalan Jenderal Sudirman. Sebenarnya ada beberapa cabang di sini katanya, tapi sekali ini Randa mau lihat yang di Jenderal Sudirman karena penasaran kira-kira di dalam ada apa ya. Tapi sebelum kita masuk, kita harus pakai masker dulu. Nanti mungkin lagi ngobrol kita buka ya, kalau kayak gimana ya. Oke, kita masuk. Kebuka sendiri. Ada orang, selamat siang. Oke, cut. Oh, ya. Live stream. Pakai bawang apa bawang putih? Nanti mulai dari kamu masuk. Kasih. Yuk. Jadi mau lihat terakhirnya dia buka tutup. Enggak, jadi dikit doang. Cuman buat ngabisin durasinya doang. Terus kalian mau ngeliatin muka gue masa? Kayak ngeliatin kaca aja ya, begitu. Udah 1 jam lebih. Udah bisa off ya, Cong? Mesti masker pakai ya. Ini habis ini. Oh, jadi mbaknya nanti bukain ya. Kamu tinggal masuk ya. Oke. Masker posisi pasang. Ya. Ini udah 1 jam. Matiin aja dulu. Matiin aja. Udah 1 jam kan? Baru bawa surprise katanya. Ya udah. Ada minta di. Udah. Salah. Oke, sampai jumpa di kontennya. Off dulu ya. Nanti jangan lupa nonton kontennya nanti di Tenda Biru BS Randa Channel. Kami dulu doain hari ini lancar ya. Assalamualaikum.